Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak. Lihat teman-teman, di depan kakak terdapat ada banyak sekali mainan. Wah, dan mainannya keren-keren teman-teman. Mari kita review satu persatu. Nanti kita akan masukkan semua mainannya ke dalam keranjang ya. Nah, buat kalian yang belum subscribe, jangan lupa diklik di tombol subscribe biar lebih mantul, mantap betul. Wah, lihat teman-teman, kakak menemukan sebuah mainan sangat keren. Widih, widih, lihat. Di sini terdapat ada mobil truk derek. Keren. Kita ambil lagi teman-teman. Dan lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan yang sangat mantul, mantap betul. Wow, lihat teman-teman, ternyata di sini terdapat ada mobil kontainer. Wah, mobil kontainernya keren sekali. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan. Di sini terdapat ada yang namanya yaitu si kereta Thomas. Kereta Thomas bernomor 1, mantul sekali ya teman-teman. Dan lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan. Di sini ada mobil beko. Ini adalah mobil beko penggali tanah yang sangat keren sekali teman-teman. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan. Di sini ada eskavator pencapit sampah. Wadidaw, mantul sekali teman-teman. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak juga menemukan ada si eskavator pencapit kayu. Wow, lihat eskavator pencapit kayunya mantul. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan. Di sini terdapat ada yang namanya si pesawat Garuda. Wow, keren sekali. Dan lihat teman-teman, kakak menemukan lagi sebuah mainan. Di sini ada mobil truk molen. Widih, widih, mobil truk molennya keren sekali. Ada lagi teman-teman, lihat kakak menemukan ada mobil salender. Wow, lihat mobil salendernya keren sekali. Dan lihat teman-teman, kakak juga menemukan ada mobil truk derek. Mantul. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak menemukan ada helikopter TNI yang sangat keren. Dan di sini juga terdapat ada mobil beko teman-teman. Widih, widih, mobil bekonya sangat keren sekali. Wadidaw, lihat teman-teman, kakak juga menemukan ada si mobil truk kontainer. Wadidaw, lihat teman-teman, mobil truk kontainernya keren sekali. Widih, widih, lihat teman-teman, ternyata di sini juga terdapat ada si pesawat terbang. Keren. Wah, lihat teman-teman, ternyata di sini ada mobil truk pasir. Mantul sekali. Dan di sini juga terdapat ada mainan mobil truk molen. Lihat teman-teman, di sini juga terdapat ada yang namanya kereta Thomas. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak menemukan ada yang namanya mobil truk tangki air. Keren. Ada pesawat jet teman-teman. Dan kita ambil lagi, di sini juga terdapat ada pesawat TNI. Wah, lihat teman-teman, ada yang namanya mobil pemadam kebakaran. Kalau yang ini teman-teman, ini adalah mainan bukan pesawat ya, ada mobil truk tangki petroleum. Widih, widih, lihat teman-teman, ada si mobil truk sampah. Dan ini adalah mainan yang terakhir teman-teman. Di sini terdapat ada si kereta uap. Oke teman-teman, semua mainan sudah kakak review satu persatu. Nah, buat kalian yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe dulu.